Question number, question number, question number. Boni mung tamo buka? Ani kakani. Nini kakani mung tamo? Supriya. Supriya Debbarma. Nwng nini jal jani bumung allot nungjak bo se ma rinai dokan. Oro tang ma tang wngnai, license ma tang wngnai, document issue ma khainai. Jani bumung bo nwng pura document se. Iya khai o jaga kuno notice ridi. Ha? Karon chini cherai rok onek dokan rinai tongo. Nwng dokan rina khe nono rinai chwng. Kintu buini bumung ya, nini bumung swngnai. Ha? Nwng dokan rina khe nini bumung rinai chwng. Kintu nini kakani bumung nwng rimaya. Ha? Tak dokan bara bwswk khaikha saima? Dokan bara bwswk rikha saimaya? Nwng notice maya kho? Dokan bara, dokan bara 2000. 2000 khaikha nini wngkha khe meter, meter, current ni meter. Meter to sini box. Box o, jan jani current ni dan rok. Number. Baskor. Sao malik no? Baskor, Baskor de. Mung tamo? Baskor ni dokan Baskor ma nai, Baskor ni bai hwnkhai nini mungwi ma khainai. Dokan ni license ma tang nai, nini mungwi ma khainai. Dokan bara tak bwswk sai man. Agini bill clear khaikha. Clear. Hwnkhe current bill rokha? Clear. Hwnkhe Baskor ni bini bai, nwng Baskor ni bini bai, nwng khaimaya, nini mungwi ma khainai nwng. Ha? Baskor jodi dokan riliya khe nwng nini mungwi khainai da. Ha? Nini mungwi allot khainai di, hwnkhe tak dokan bara barikha. Notice da mankha norok? Mankha. Hwnkhe raji tongo. 12 number. O 12 number. Tamo bumung nini? James tamo? James Molsom. Hwnkhe nwng bahai khe bahai khe dokan Joy ni dokan se, ang bini kormochari. Malik sabo moni malik? Joy Raj Jamatia. Bwskango malai tongmani. Hai to, Joy Raj Jamatia. Prothom je bini dokan tongmani bo. Ri dokan. Eh, ri dokan. Bini kaka ni. Kaka ni samani. Kaka ni samani. Joy ni hwnkhe Joy dokan mari nai. Nwng dokan mariya. Ha? Nwng dokan rina hwnkhe nini mungwi ma khainai. Joy ni bumung ya, nini mung tamo? James. James Molsom. James Molsom khe James Molsom ni bumung ma khainai dokan. Nini mungwi nwng mono allot ma khainai. Bujikha? License ma tang, ma tang nai nini. Trade license. Nini o jaga pura sorkari bhabe system mote nwng ma tongnai. Jani jani ma khainai. Taklai mane room bara nwng sani mano bisi baraikha. Ang samani buji khna le, Joy ni hwnkhe Joy ma khainai bo. Pura ma wngnai, nini hwnkhe nwng nini mungwi ma nang khna. Iya khe khaimaya. Karon chini borok rok khaina bagwi onek borok tongo. Nwng bini thani bara nakhna room bara. Bahai khe to, bahai khe. Ang to bini employee se. Nwng bini employee se. Tar mane bo duita dokan chalok tongo. Khoroksa borok ekta dokan se maya. Bo bahai khe duita dokan chalok. Abo note khaila. Kaisa borok se, ekjon borok ni na, na, ekta borok, ekta borok ekta dokan se maya, bo khe duita dokan chalok tongo, bahai khe chalok tongo. O Joy Raj ni. Abo no note khaidi, note khaidi. Bo khe room number, room number 15, 16. 15 khai samni mo. Khulok mo. Khulok ya, notice. Na dokan bo bara clear da khai. Tam dokan ni bo. Tam dokan ni. Ini bo boi dokan sa. 16 number bo. Mo. Ni mung tamo? Ha? Bishnu Debbarma. Ga samni mung mo dokan. Probir Debbarma. Nwng bahai khe nakhamo dokan? Bo Probir abo. He mo bahai khe dokan nakha nwng mo? Bwswk bara? 1500 bara. Buini bumungwi nwng dokan khulok maya. Nwng khulokna hwnkhe nini mungwi ma khuloknai. Ha? Buini bumungwi je dokan khulok bini je tongmani khna de mo thaimo. Probir Debbarma dokan riliya, bo jaga ta bini dokan riwo. Probir ni bumungwi ta ni, bini bumungwi rinai. Bishnu ni bumungwi rinai. Bujikha? Buini dokan bo khulok maya, Pura dukan ni, pura o jaga mungba trade license, ni trade license to tongo. Ni trade license tongo. Dukan bara bwswk sai mano tabo? 2000. Current bill khai? Current bill thangnai masa ani 1500. Biko ni meter? Meter biko? Meter ta aro se joto no. Kun jaga se joto no phansa meter. Phansa khe meter. Ek jaga meter mo bahai khe bangla se no. Jan jan ni room ni jan jan ni meter. Tongo jaga, jan jan jaga ni jan jan meter tongo. Room ni joto no. 16 number CD mo. Ang to trade license tongo, haphang tini tubjakya ta. Nini document phunukla. Ani document. Sir, oro to documents kwrwi. Tam tongnai. Oro documents to kwrwi, kono, ani, oro tongkha. Jekono kaisa kagoj. Phunukdi, jekono kaisa kagoj. Documents tubjakya ta, sir. Jekono any kagoj kaisa phunukdi. Nini I card phuno, jekono card phuno, jekono voter phuno, jekono nini mane ID, nono ang Onima Debbarma hinwi sini number. Oh, acha, acha. Chwngno puila store manai rok. Mo nini mungwi bwle? Ani mungwi puila first. Dokan bara rok joto clear da? Clear, sir. Oh, abo to chwng to bekar ba. Current clear da? Clear, sir. Hingke tabuk ni simi bwswk wngkha saima? Bwswk? 2000. 2000. Dokan kaham choli na bwle? Sir, customer kwrwi bai ko hai. Customer wngnai? Tongphuru tongo. Ri tebo dadi, danan jodi norok jodi loan nangkhai, iko chini sir bai jogajog khaidi loan nadi. Ha? Norok o dokan ni tongkhai norok je loan nana loan nai mano. Thik ase? Nai mano, kintu sir onek somoi interest kom le, ekdom interest kom le. Tangwi maya tong sir, rinai? Mane, preference tongo rinai. Norok o se dokan ni tong, norok se first preference. Mane, ri dadi. Kaham khe khulukdi. Trade license, trade license joto khulukdi. Ani jaga tongkhe mannai. Bujikha? Moti no nijini dokan, ang no rinai. Tang buino bara rinai ba, ang rinai ba. Thik da? Jogajog narwkdi. No, 18 number sir. 18 number. Mo. Yang tidak, tidak, 18 number. 18 number. Ada mo. Lain aja. Mung tamo, dokan malik mung tamo. Tam klai. Ha? Nwng kha? Sabni dokan mo? Joydeep ni. Mane nwng dokan ni. Nwng bini kha? Mane Joydeep thani nwng na khata. Bara. Bara bono bwswk ri? Joydeep ni dokan nwng Joydeep rimaya, nini dokan nwng sima rwnai, nini trade license to tong. Trade license to tong, dokan ni license to tong. Room bara clear da? Current bara clear da? Joydeep ni bumungo Joydeep dokan ni khai Joydeep ojan ma thanai. Nwng si ma, nini bumungo si ma dokan mangnai. Mon sidi mono note. Sidi mono 18 number. Bumung change wngmai hinwi Joydeep ni bumung. Bumung tamo? Sumitra. Para boro? Khumulwngo. Tagoro boro to? Nini mungwi dokan swnam rwkhe ta dada na. Joydeep maliya. Malik amo Joydeep ni bini kemni sompoti, amo sorkarni sompoti. Ta dada. Bujikha? Chini sikla rok, onek borok, chini borok rok dokan rinani bagwi onek hoirani wng tongo. Kintu othocho bo dokan riya. Chini original jara baniya khainai borok no se mannai. Norok jemon nwng jemon baniya khai tongo, nwng mannai. 25 number. 25. 25 number bo. 25 number. 25 number ka? 25 number khulokya. 25 number sidi. Lipika. Sidi. Khorang bisingo notice ridi. Sapta kaisa ni close khai. Close khai jara dokan ni bono ridi. Bono no wansa sa habi tongna sa bara. Bara nahi chalega. जिसका नाम पे होगा ये Business karega. Hingkai mono notice ridi. Obo bini mung change khlai. Nini khai samni bumung koi? Ani ba wansa se ble. Wansa ni bumung koi, wansa khuluknai. Ha? Jogo biya thanai jake. Norokni iko bono borok rinai? Ha? Norokni hingkha khai oro thanai. Khuluk ya khai oro thanai. Oro na na. Norok bo khuluk ya dukan to choli nang ble. Na bono oro sorkar tam bono khuluknai. Omo bo khuluk ya, omo bo khuluk ya. Mo 26 number. Omo bo khuluk ya. Mo chini 26 ya. STF no, HC no chwng no nainai. Ang director no saka, HC director bo khna phainai. HC bo phainai. 29 number. Khna action. Khna ni bising action. সামনে যাও, সামনে যাও। 29, 29 নম্বর। Nini trade license phone. Mo samni ninda. Husband. 29 number. Belai belai hambai. Nwng nijini dukan niji khulukma bagwi nono belai hambai rio. Tei tebo agok di. Bebsa o. Ha? Hwnkhe dukan bara bari mani sajama? Sir, dukan bara bari ma to chwngbo mankha. Mankha? Hwnkhe. Bo current bill clear da? Current bill to clear da, kintu manphano je chwng je aswk tei je oro kun mote se choli tongo. Dukan rok thik mote wngya, bebsa khaidi. Bebsa banijyo wngya. Hwnkhe buile, na, na, moya. Nwng khai 2000. Baksa baksa dukan rinai, mane bara nai tongo 10,000. Borok bai puso. Sir, borok ato bong bepar. Chwng to kun mote choli tongo. 10,000 riwi se borok tei business wng tongo. Joto borok ni. Chwng to nijera khai tongo. Borok to borok tei khai. Norok dukan bara jodi no norok bangjak kha khai. Tei onno jara chini BA pass, MA pass, chakri ni onek kormo songstha kwrwi bebsa khaina nai tongo. Borok no waisa sujug rwdi hwnkhe. Abo bahai khe hwnkhe singkhe tam chanai sa. Hwnkhe? Hwnkhe singkhe tam chanai. Bara to mari nai, sorkar ni bara to. Bara rikhe chwng joto no mili, joto tangwi chwng ST simi ba chwng tangwi chwng. Joto no, joto no same rate nai. Abo to ek logi 400 taka ni jaga o 2000 taka tangwi ek logi bara baina. Abo to 32 number. Joto ni bagwi nai. 32 number pusa, 32 number pubo. 32 number. 32 number. কত নম্বর? 32 নম্বর এটা? হ্যাঁ? এটা কার মালিকের? এটা মালিক কই গেছে? দাদা, দাদা, দাদা। এটা মালিক কই? এটা মালিক? হ্যাঁ? মাস্টার বাড়ি গেছে, স্যার। হ্যাঁ? Tuition, tuition. সামনে কে আছে এখানে? বাচ্চা লেগে গেছে, স্যার, মালিকের। হ্যাঁ? বাচ্চা কি? এটা কি তার নিজস্ব নামে না অন্য ভাড়া? এটা আমরা তো জানি না। এটা আলাদা ভাড়া। 38 নম্বর কথা, এটা লেখো। 38 নম্বর। দোকানের নাম্বার লিখে রাখ, লিখে রাখ তখন। স্টল নাম্বার লিখো তখন। স্টল নাম্বার, সব স্টল নাম্বার লিখবো। যার যার ট্রেড লাইসেন্স ঝুলাইবো। 38 নম্বর কোনটা? 38 নম্বর, Bumung tamo? Ganaram Tripura. Nwng bahai khe dogan ni kamo? Obo ang oro part time khai tongo malik. Malik samo? Jayanta Debbarma. Hwnkhe biyang thangkha malik? Phataro se. Phataro tamo khaina? Mane ano se part time khai. Part time khaio, bo khaiya. Ano. এটা নোটিশ লাগাও। হ্যাঁ, নিজে দোকান দেয় না, অন্যরা দোকান দেওয়া হইতেছে, হ্যাঁ, নোটিশ লাগাও। অন্য হ্যাঁ, দরকার লাগলে তার নামে দাও। Nini mung tamo? Nini mung tamo? Dhanaram. Dhanaram Tripura sidi. Nwng dogan di tamo no? Mano, Dhanaram Tripura ni buri. Stall khacha sajak na. Sajak go. Bono birthday nang bisinai. Tin nang la. Nwng bwswk porikha? Ko BA khai. Hambai. Ready kam khai. Nijini mungwi trade license. Ulo, ulo kau chesta khaidi do. Ulo khe ang bini kormochari na. Kormochari. Kormochari abo mung ase. Bo bondo na kha ta. Logo sir, bo mane paltai khaio. Kormochari sake o chwng action lamaya. হ্যাঁ, না কর্মচারী দে না মালিক? মালিক আছে, কর্মচারী। Kono kormochari. Be nwng bai khe kong na. Malik dukandari riya. O boi ni malik, o boi sabni rang bai, ni rang bai na boni rang bai? Mane chwng tabuk oro bara na oro. Hingke oro ni sir tong, Biplab sir. Hingke bo najak, hingke ang tongwi rwo ta. Asol malik. Asol malik bo dukan riya. Kubun borok rio. Kubun borok rio. Hingke keng khe dita. Sidimo. Abo bori mankha je bini mungwi bori maya khe abo to kormochari se. Tini tongani khana. Tei kubuni bung ridi. Kubuni bung ridi. Mo 38 number, 40 number. 40. Sabo malik mo? Eto bachcha na to pilo. Omollo. Na, Porikshit Koloi. 40 number na? Malik kwrwi, mo Omollo ni dukan, notice ridi mo. Notice ridi. Mono total change khe ridi. Change khe ridi do, abo. Total, total. Ani kok khna di. Ang tamni bagwi sa nai. Ani kok khna mano. Tabuk dukan riya. Norok khe bara se ma, norok khe buini thani se bara mango. Thik da? Norok chwng jodi no norok no bumung khai khe norok khusi da na okhusi sadi? Khusi, khusi. Aboni bagwi se moni bagwi se step nai tongo. Je riya bo thanai. Je rinai norok hai prokrito rinai, borok no nong mungwi rinai. Norok khusi da khusi ya? Norok mungwi jodi no norok mo dukan ma khe nong mungwi khe mo fire insurance khai mano. Buini bungwi buini dukan bungwi norok fire insurance khai mano. Maya. Norok kono facility mano. Aboni norok ni bagwi kaham ni bagwi se khai tongo. Tar mane norok khusi da khusi ya? Khusi, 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 sir. Thank you. Kaisa sir, chini latrine bathroom, toilet kisa. Toilet, norokni je osubida ang nainai. Norokni osubida joto kisu nainai. Norok chini logi tongdi, norokni toilet nangmani ja kisu nangmani ang ta boithok khai tabuk saiklang nokni maintenance nango, current wiring nango, nokni toilet nango, sob kuch ho jayega. Thik hai? 42 number. 42, 42 bini sutai. Naithok le mo? Naithok mo? Nwng nini kaisa Supriya, mo khe samni bumui? Kagani bumung. Supriya. Nwng o mo khe nini dukan. Nwng nini dukano thani, mo dukano yakar di. Je Supriya jodi dukan riya hwnkhe, hazar Supriya tongo. Dukan maya borok. Supriya je phaima nugwi bo dukan. Kubun borok no chwng rwnai. Chwng, bini mane bungwi rinai. Iko chini madam song dukan maya wng tongo. Bongno rinai. Bo 2 bosor aswk kha, 2 bosor, 3 bosor pore. Madam, thik da tong? Thik no. Supriya khailiya, Supriya ni jaga, tei masa Supriya no danai chwng. Dadi. Ye notice karo ye. Thik hai. Record na. Ye kitna number hai? 42, 42. 42. Bini jaga bo thanai. Bini jaga bo thanai. Bo bebsa khaio, dorkar nangkhe chwng bono tei help khainai. Ha? Kintu nini jaga nwng thanai do. Hingkai 44, 44. Belai belai hambai. Joto media rokno chwng tini chini ei je Lake Chomoni ni corporation office o phaiwi chini logi GM saheb tongo, tei jara tini o jaga bebsa khainai rok tongo, tei ex chini o jaga ni chairman, corporation ni chairman Mongol Debbarma tongo, tei ani loge tei ani joto no tongo, tei staff rok tongo. Ang sana nangkha mo se je chini borok rok prokrito jara baniya khainai rok borok o sep manthung, jara stall manwi stall riya borok, borok nijini ichha twi kutul thangni hwnwi ang sao. Karon onek bororok, jara sikkito cherarok, jara onek baniya khainairok, o sujug maya wng tongo. Borokno jodi no chwng o sujugno khairi kha khai, chwng chanai hwnwi mone khaio. Hwnkhe joto ani khajani takhuk tei bukhuk chwngno ang koio je jara nijini bumungwi dugan nijini rina wngthung, buini bumungwi rikha khai, mo onek kisu o jaga osubida tongo. Nwng kono kisu wng thangkha khai, nwng kono phano maya, sorkarni sujug subida maya. Aboni bagwino jara baniya khainairok, borok thani ang request khaio je chini GM saheb ang agibo saka je bo agibo wngkha khai mane step nakha je bara masni, je bara masni o bara clear khaidi. Karon onek masni bara rina khe onek ek songe rina thangkhe onek osubida wngo. Hwnkhe current bara wngthung, tei room bara wngthung, je masni je bara clear khaidi. Hwnkhe tei norokni osubida chwng nainai. Oro chwng chini baniya khainai rok chini madam song chwngno ano complain rikha je oro toilet ni bebosta hamya, tei latrine ni bebosta hamya, twi ni bebosta hamya. Mo ang nainai, karon ani department mo ang nainai, turon ang khwnani bisingo no ang ani engineer rokno pathonai oro tamo tamo bongni osubida tong, ang jotono naiwi ang jotono bebosta khainai. Hwnkhe ang asa khaio chini jara baniya khainai rok bongni nono bo ang nainai, tei borok bo chini loge tongo hwnwi ang kha khaio. Hambai. Sir, Likchumuni hati rogo to kwbangma kami amchai Tiprasa rok watwi nokbar manjagwi mwkhwtwng phalwi tongo, bongni bagwi tamo uansukgo? Belai hambai, jampa kaham no norok proshno swngkha. Borokni bagwi chwng already tabuk o jaga chini tisai tongo bongni bagwi tongnani chanani baniya khainani bagwi o jaga norok saimanna o jaga building tisai tongo chini ei Tribal Welfare Department hoite tei baki jara hakchal sampani jara onek hakchalni phainai mwkhwtwng jara riksa chaloknai, jara auto chaloknai, khainai phainai, chwng moni bagwi chwng Old Council bo bono tabuk 10 crore moni budget wngkha, mo wngnai chini jara dophani onek chwng saimano je chini borok rok Agartala phaikha khe onek thunani chanani onek bipodo kwchao. Aboni bagwi no naharwi chwng o jaga joto kisu bebosta khai tongo, norok kisu dini bisingo norok nuknai, koyek bosorni bisingo nuknai joto chini Tiprasa baniya khainai rok bong bagwi chwng already bebosta khai tongo. Hambai.